Yr wyf yn gorwedd ac yn cysgu ac yna'n deffro am fod yr arglwydd yn fy nghynnal, medda'r salmydd, ac ar fore Sul newydd, i ni'n diolch am y cynnal a'r cadw. Bore da, croeso i'r Oedfa, diolch am eich cwmni, diolch i'r Gweinidog am baratoi ar yn cyfer ni y Sul yma eto. Fel y gwelwch chi yn y coenonia, mae yna nifer o bethau i gyfeirio atyn nhw, ond rhag ofn ydych chi ddim wedi cael copi, neu ddim wedi edrych arno fe drwyddyn nhw yn fras. Sul nesaf, Oedfa undebol y Porthcawl am gwarter wedi 11. Ac yna, yn dilyn yr Oedfa bore yma, mi fydd yna gwrdd eglwys yn trafod y penderfyniadau sy'n cyflwyno yn undeb yr annibynwyr yr wythnos nesaf yma. Nos y fori am 7 o'r gloch, yma yn y Tabernacl, mae yna wythnos heddwch. A Duw a wir, mae angen y gweddiau am heddwch yn oes. Yna Ddydd Sul nesaf, mae'n Sul digon llawn. Fe da ni Oedfa yn y bore, ac yna rhwng 11 a 4, yna stondin gan yr ofalaeth yn yr wyl sy'n cael ei chynnal yma yn y dre. Os ych chi'n gallu helpu gyda'r stondin, mae yna restr yn y cyntedd i chi daro'ch enw arni. Ac yna eto prynhawn Sul nesaf, mae yna gyngerdd haf gan gôr heol y march. 4 o'r gloch yma yn y Tabernacl. O Dduw yn tad yn y gola sanctaidd, derbyn o'r cofio hyn i waith eglwys ni. Ac wrth i derbyn hwnna ni gofyn i ti derbyn i na hefyd yn yr unbw. Gan bod yn gofyn i fod enw ac yn heidiant yn hafod i Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Ac mi fyddwn ni'n edrych ar un adnod yn benodol heddiw, sef Gwyn i byd y tang na feddwyr. A hynny yng ngwyneb y tensiynau, yn y dwyrain canol yn benodol yn ei ran ar hyn ddigwyddodd neithiwr wrth gwrs. Yn hyfryd iawn gweld bob un ohonoch chi a croeso i Sophia. It's nice to see you again. Yn hyfryd hefyd gweld Colwyn efo ni yn bresennol yn yr Oedfa. Ond Sophia, how are you feeling this morning? Sut ti'n teimlo? Bawd i fyny. Pwy sy'n gallu rhoi bawd i fyny heddiw? Ie, bawd i fyny. Mae gen i fi lun yn fan hyn. Pwy sy'n teimlo fel hyn? Who feels like this? Pwy sy'n teimlo fel hyn? Do you feel like this? Pwy sy'n gallu teimlo fel hyn? Mae gwen yn bwysig yn dydi. Smiling is so important. And like that little monkey that was smiling, when we smile, when we see somebody else smiling, what do we do? What do we tend to do when we see somebody else smiling? We smile back, don't we? Da ni'n gwenu yn nôl. The Bible says, Sophia, a cheerful heart is good medicine. And that means being happy and joyful can help us feel better, and it can even help others feel better too. Ac felly, be dwi eisiau gychwyn ar y cychwyn bore yma, what I want to do is that we all look at each other, right? Look to the person next to you and give a big smile, okay? So os na ni'n neud hynny, os na chi edrych i'r person drws nesaf chi ac
Gwenwch ar y person yna. Dyna ni. Ti'n meddwl well? Neu, bych chi'n meddwl bod yn od iawn. Ond, ia, yn gwenu, reit? Ac pan dyn ni'n meddwl am yr Efengyl, pan dyn ni'n meddwl am gariad Duw, when we think about Jesus' love and God's love, we keep that smile in our hearts. Okay? Gen ti Beibl o fanna, you have the Bible with you. Yeah. And in that Bible, there's a story about Jesus that came to share love with each and every one of us. And that gives a smile on our faces this morning. Felly, ia, I gychwyn gyda hynny. Mae gadwch chi ni droi at emyn rhif 807. 807. Nid oes yng Nghrist na dwyrain de gorllewin gogledd chwaith. Cymdeithas gref o gariad sydd yn un drwy'r ddaear faith. Ac yn y blaen 807. Wel, daw yn darlleniad y bore yma o'r Efengyl yn ôl Matthew ac i'r 5 bennod yn sôn am y gwynfydau wrth gwrs, lle mae Iesu yn rhestru yn dydy yr unigolion a'r bobl hynny yn ddynt. Adnodau 3 i 12, gadwch ni wrando. Gwyneu byd yr rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyneu byd yr rhai sy'n galaru oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyneu byd yr rhai addfwyn oherwydd cant hwy etifeddu'r ddaear. Gwyneu byd yr rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder oherwydd cant hwy ei digon. Gwyneu byd yr rhai trigarog oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyneu byd yr rhai pyr eu calon
oherwydd can hwy weld Duw. Gwyneu byd y tangnefeddwyr, oherwydd can hwy i galw'n blant i Dduw. Gwyneu byd y rhai arludwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyneu'ch byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a cherlid, ac yn dweud pob math o ddrygau'r celwyddog yn eich erbyn, o'm hachos i. Llawen hewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir yr eridwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. O bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfarni y bore yma. Mae gadwch i ni barhau drwy ganu am rhif 612, 612. Un sylfaen fawr yr eglwys, yr arglwydd Iesu yw, ei greadigaeth newydd drwy ddŵr a gair ein Duw, ei briodasferch sanctaidd o'r nef i'w cheisio daeth, a'i waed ei hun fe'i prynodd, a'i bywyd ennill wnaeth. Ac yn y blaen, 612.
Mae'n gwybod os da chi wedi ar y ffordd i mewn godi dudalen yma i fyny colomen weddi sydd gyda ni yma. Ac y bwriad ydy bod chi yn ysgrifennu gweddi tu fewn i'r amlinelliad o'r golomen. A gewch chi wneud hynny rwan neu yn eich amser eich hun ar ôl mynd adra a i ddod efo nôl i'r capel oherwydd mi fydda ni wedyn yn dangos y colomenod gweddi yma yn y capel ac yn ei rhoi nhw i fyny i bobl weld. Oherwydd un peth sydd i angen yn ddirfawr ar yn byd ni ar hyn o bryd ydy'n bod ni yn ffocysu i geisio, i weddio am heddwch a chyfiawnder i'n byd ni. Dim ond neithiwr, wrth gwrs, fe glywson ni. Yn ystod yr wythnos, da ni wedi gweld, wrth gwrs, y tensiynau rhwng Iran a Israel. Ond neithiwr yn clywed, wrth gwrs, bod yr Unol Daleithiau bellach wedi mosod ar Iran yn ogystal. A beth yw goblygiadau hynny wrth i ni symud ymlaen i'r dyfodol? Mae yna gwestiynau dyrys sydd angen ei hatab, ond mae pob un ohono ni, dwi'n siŵr hefyd, yn pryderu am yr hyn ddaw. Gawn ni gyfla rwan jyst i aros yn y tawelwch i fyfyrio ar y sefyllfa yn y dwyrain canol. Gewch chi, os da chi isio, ysgrifennu yn golomen weddi. Ac yna fyddai yn troi y trargrwydd mewn gweddi. Ac yna byddwn ni'n gwylio fideo can y tangnefeddwyr gan Waldo. Ac o'r gwanaethwy fydd yn canu y gan yno. Gadwch chi ni ymdawelu ac ymlonyddu felly i gychwyn. O Dduw, ein tad nefol a sanctaidd, plygwn yn wylaidd a gwrthynedig ger dyfron. O Dduw tangnefedd, ydyn ni'n dod ger dyfron yn wyneb rhyfeloedd a chysineb yn byd ni. Rydyn ni'n troi ata ti a chalonau drom. Yn drwm o weld y trais a rhyfel yn y dwyrain canol ac yn benodol yn Iran ac yng Gaza. A'r dioddefaint sydd yn dod o ganlyniad i hynny. Ond rydyn ni'n ymwybodol am wrthdaro ar draws y byd arglwydd. Am wrthdaro
rhwng gwledydd a'i gilydd, rhwng unigolion a'i gilydd, rhwng cymdeithas a'i gilydd. Ac felly arglwydd rydym yn gofyn arglwydd trigar ha. Mi gofion ni am gweinfyda arglwydd a'r adnod arbennig arglwydd sydd yn dweud gwyn i byd y tangnefeddwyr oherwydd cant hwy galw'n blant i ddew. Gwna ni'n tangnefeddwyr arglwydd ym mhob gair ac ym mhob gweithred. Ym mhob cytgord a chymod boed i ni feithrin heddwch. Dysga ni i'w rando, i garu, ac nid i ferniadu ac i ddinistrio. Gofynwn yn ogystal arglwydd i ti ddangos i arweinwyr y byd sydd wedi dorri dwyni casineb a dewis llwybr trigaredd a gobaith. Mi rydyn ni yn cyflwyno gwledydd a'r tensiynau hynny i ti. Rhwng Iran, Israel a'r Unol Daleithiau, yng Gaza, yn meddwl wrth gwrs am lefydd yn yr Affrica yn ogystal, yn Congo, rhwng Congo a Rwanda, yn Sudan, yn y Congo. Yn meddwl am y tensiynau sydd wedi bod yn ddiweddar rhwng India a Pakistan, yn Myanmar, yn Haiwan, yn Syria, yn Yemen, yn yr Wcrain. Gallwn deimlo weithiau bod yn rhestr ni mor faith y gallwn ni gael yn llethu. Ond rwy ti arglwydd ffynhonnell pob gobaith a heddwch. Yn arwain i rannu'r gobaith a'r cariad rwy ti eisoes wedi rannu ni. Galwad sydd yma i fod yn dangnefeddwyr. Galwad i garu. Galwad i ddod â goleuni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bod ti wedi'n galw ni i dystiolaethu yn denw di, i ddod â goleuni lle mae na dywyllwch. Ac i ddweud dy fod ti tywysog tangnefedd yn ceisio ac yn dangos ffordd cliriach i pob un ohono ni. Arglwydd drwy henwi y gwledydd hynny, felly da ni'n cyflwyno nhw i ti. Y gofynwn ni hyn yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, ond ysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, rhwng nhw'r wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, ile'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion. Fel y maddeuwn ni nau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, i ffyr gwared hir hag y drwg, gan ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant. Gawn ni gyfle rwan i wylio y fideo ar gân tangnefeddwyr.
Mae gadwch i ni barhau yn hyddoliad drwy ganu am yr rhif 232. 232, sefyll o dan adain cariad Duw, a ddaw a hedd i ni. Wneithir ewyllus yw ein byw, drwy'n foliant, moliant, moliant iddo ef. Ac yn y blaen 232.
Ia, gwyn i byd tang nefeddwyr. Os dim yn gos da chi fel fi yn ystod yr wythnos wedi bod yn gwylio'r newyddion bob eiliad bron o bod yn trio gweld sut oedd pethau yn mynd. A'r newyddion gweithaf un bore yma i mi oedd bod y tensiwn wedi cynyddu hyd yn oed yn fwy wrth i'r tensiwn barhau ac wrth i'r bomio barhau. Ac yn diolch i Hywel yn ei fyfyrdod ar e-bost dyfyniad yma gan Dwight Eisenhower. Every gun that is made, every warship launched, every rocket fired signifies a theft from those who hunger and are not fed, from those who are cold and are not clothed. Bwysig myfyrio ar y geiriau hynny ar y cychwyn fel hyn. Ond mae Iesu'n siarad geiriau gwahanol sydd yn torri drwy'r niwl yna. Drwy niwl yn byd ni, mae Iesu'n torri gyda'r geiriau hyn gwyn i byd y tangnefeddwyr oherwydd cant hwy i galw'n blant Duw. Nid geiriau tyner yn unig ydy'r rhain, nid optimistiaeth ddibwrpas ydy o chwaith. Ond dyma efengil radical Iesu Grist. Galwad i ddewrder dwfn ysbrydol nad ydy'r byd yn ei ddeall sydd yma. Beth ydy tangnefeddwyr go iawn, ynde? Dydy Iesu ddim yn deud gwyn i byd yr rhai sy'n cadw'r heddwch, peacekeepers, ynde? Nid deud hynny mae Iesu. Mae cadw heddwch yn aml yn golygu cuddio'r gwirionedd i osgoi gwrthdaro. Dyna be mae peacekeepers yn gwneud, pobl sy'n cadw'r heddwch. Ond mae'r tangnefeddwr yn gwneud rhywbeth llawer dyfnach na hynny. Mae'n mynd i'r cysgodion, yn mynd i ganol y gwrthdaro, ac wrth gwrs yn creu cyfiawnder a chymod. Ac dwi wedi dyfynnu Martin Luther King Jr. sawl tro, ond dyma be mae'n dweud, nid absenoldeb gwrthdaro yw heddwch, ond presenoldeb cyfiawnder ynde. Mae heddwch Beiblaidd, y gair shalom, yn golygu cyflawnder, adferiad ac urddas rhwng pobl ei gilydd. A mae tangnefeddwr yn wynebu'r gwir ac yn dod â goleuni i'r tywyllwch. Duw hefyd yw'r tangnefeddwr cyntaf ynde. Nid yw Duw yn galw wneud heddwch o bell. Mae o'i hun yn dangnefeddwr. Fe wnaeth Duw heddwch trwy ei waed ar y groes yn do. Fel dywedodd y diwynydd Dietrich Bonhoeffer o'r carchar yn Atiaidd, there is no way to peace along the way of safety, meddwl ynddo. For peace must be dead. It is the great venture and can never be safe, meddwl fo. A mae croes Crist yn dangos i ni faint mae Duw yn ei aberthu i ddod â chymod. Mae heddwch yn costio. Ac felly pan fyddwn ni'n ceisio heddwch, rydyn ni'n efelychu yn tad nefol yn ogystal. Cyndrydydd mae heddwch yng nghysgod yr hyn sydd yn digwydd nawr yn Iran ac Israel. Beth yw tangnefeddwyr pan fo Israel, Iran a'r Unol Daleithiau yn cyfnewid bomia, ynde? Pan fo sifiliad yn marw yng Gaza, pan fo plant Israeliaid yn cuddio rhag Tawegra, a mamau Iranaidd yn claddu ei meibion. Nid dewis ochr yw galwad Iesu Grist,
ond dewis y gwirionedd, tosturi a chyfiawnder. Dywedodd Aeschylus, yr un o'r pethau cyntaf i farw mewn rhyfel yw'r gwirionedd ynde. Mae rhaid i'r tangnefeddwr wrthod narratif syml, nid yw beirniadu polisiau llywodraethol yn wrthsymetaidd, a nid yw deall dioddefaint Palesteinaidd yn gefnogaeth i derfysgaeth chwaith na chdi. Mae pob bywyd yn sanctaeth, mae pob colled yn boenus i Dduw. Ac yna, yn bedwerydd, cost bod yn dangnefeddwr. Yna gost ynghylch â hwn yn ogystal. Mae heddwch yn costio yn dydy. Bydd rhai yn eich galw chi'n yn fradwr, bydd eraill yn eich camddeall chi. Roedd Iesu'n gwybod hynny ac fe gostiodd ei dangnefedd iddo ei fywyd. Dyma ddwedodd archysgob Desmond Tutu, os wyt ti am gael heddwch, paid â siarad ath gyfeillion yn unig, siarada ath elynion ynde. Bydd y tangnefeddwr yn sefyll yn y canol ac yn dweud ma ffordd well, a bywyd yn fwy gwerthfawr na dial. O'n i'n siarad gyda'n ffrind Mina wythnos diwetha. Mae Mina yn dod o American Samoa yn y Pacific. Ac rhywbeth sydd yn poeni gwledydd y Pacific ar hyn o bryd ydy y testio niwclear sydd yn digwydd yn ogystal ar rhywbeth mae'n alw'n seabed mining ynde. Reit? Ac mae'r ddau beth yma yn effeithio'n fawr ar y system eco yn y Pacific, lle mae bobl o'r ynysoedd, y bobl sydd yn dibynnu ar y system eco, yn deud fod yna lai o bysgod, bod lefelau môr yn codi. Ac mi ddwedodd Mina wrthai, os da ni'n codi'n llais, yna mae'r pwerau a'r gwledydd sydd yn anfon cymorth neu nwydda i ni yn stopio'r hynna. Maen nhw'n stopio rhag anfon y nwyddau neu bwyd, felly y pethau maen nhw wirioneddol i hangan. Da ni'n cael yn bygwth, medda hi, wrth godi'n llais. Yndi, mae o'n costio i sefyll dros heddwch, medda hi. Ac yn erbyn y pwera hynny, fydda i ni beidio protestio felly. Ond mae'n rhaid gwneud, medda hi. Mae'n rhaid i ni godi yn llais. So, yn dod â fi at y pwynt ola, sut da ni'n gallu, fel unigolion, geisio heddwch a chymod ynde. Beth allai i wneud? Dyna y cwestiwn mwyaf. Da ni'n gallu gwneud llawer. Mae'r un peth, a sy'n ar dop yr rhestr wrth gwrs, ydy weddio'n ddwys ynde. Gofyn i Dduw am heddwch, ond hefyd am ddewrder i fod yn offer yna heddwch yn y byd ni. O tro byddwn ni'n siarad, yn postio neu'n feddwl am rhywbeth, bod ni'n cofio am eraill fel person dynol yn ogystal. A ddysgu yn un peth arall yn dydy, i wrando ar leisiau y rhai sydd yng nghanol y gwrthdaro, i ddysgu gwirionedd, i wrando ynde. I alw am bolisia heddychlon yn ogystal, ac mi fydda ni yn dilyn yr emyn olaf yn dod at benderfyniadau undeb yr annibyniwr Cymraeg. Fydd yn cael ei cyflwyno i'r undeb yn Antgwytheir yn wythnos yma. Mae yna un ohonyn nhw yn benodol sydd yn sôn i ni ymatab i'r gwrthdaro sydd yn digwydd yn y byd ni. Ac mae yna gyfle yn does i alw am bolisïau heddychlon. I fod yn heddychwr yn ein bywydau ni'n hunan, yn bersonol. Mae gan bob teulu, pob eglwys, pob cymuned
yn does rhyw anghydfod, ond mae rhaid i ni gychwyn yno, yn does. Mae rhaid i ni gychwyn yno. Mewn byd felly sydd yn gwobrio grym, mae Iesu'n bendithio rhai sydd yn ostynedig. Mewn byd sy'n anrhydeddu'r rhai swnllyd, mae Iesu'n dathlu'r glân eu calon. A mewn byd sy'n mawrygu'r hyfel, mae Iesu'n proffwydo gwyn ei byd y tang nefeddwyr. A boed i ni ymuno a'r gwir a'r gwrygedd bendigedig hynny, nid oherwydd ei fod yn hawdd, ond oherwydd ei fod yn gyfiawn. Nid oherwydd ei fod yn ddiogel, ond oherwydd mae dyna ffordd Iesu ei hun. A dwi am orffan gyda'r dyfyniad yma. Chi eisoes wedi weld o rwydd oedd o gan Hywel yn ei e-bost. Stot yn fan hyn. God is a peacemaker. Jesus Christ is a peacemaker. So if we want to be God's children and Christ's disciples, we must be peacemakers too. Mwyn ei enw. Amen. Wel, cyn i ni ddod at yn cwrdd eglwys, gadwch i ni ganu am yr rhif 627. 627. Fe chwythodd yr awel ar Gymru drachefn, clodforwn di arglwydd fod gwyrth yn dy drefn. Di hunais ni'r meirwon a'n codi drwy ffydd, a throi'n hwynebau at degwch y dydd. Ac yn y blaen, 627.
Diolch i chi i gyd am aros ar ôl am ychydig ar gyfer y cwrdd eglwys i edrych ar benderfyniadau i'r undeb. Fydd yn cael ei gynnol yn Nant Gwytheir yn yr wythnos yma o Dyma'r i dydd Gwener. Ond yn ôl yn trefnu, yn flynyddol yn yr undeb, mae yna benderfyniadau yn cael ei cynnig gan eglwysi, gan gyfundebau, gan adrannau o fewn yr undeb yn ogystal. Mi fydda ni ar lawr yr undeb yn pleidleisio dros dderbyn y penderfyniadau hynny, ac os oes gwelliant, yna mae cyfle i ni gyflwyno gwelliant yn ogystal. Felly, yn ôl yn trefnu, mae'n gyfle i ni yma i edrych, i ddarllen y penderfyniadau, ac fel fy mod i yn gallu pleidleisio yn unol a theimlad yr eglwys hon felly yn yr undeb. Fyddai'n gofyn am eich barn chi ynghylch â'r penderfyniadau gan ofyn hefyd os oes na welliant neu unrhyw sylw fysa chi'n dymuno i ni i godi ar lawr yr undeb. Felly, be fyddai'n neud ydy fyddai'n mynd drwy bob un penderfyniad yn ei tro, o reit. Ac ar ôl darllen pob un, mae e fyny ar y sgrin hefyd ac o'ch blaen chi'n dydy. Ar ôl pob un fyddai'n gofyn am unrhyw sylw, a mi gewch chi wneud hynny. Ac yna, os oes na welliant sydd angen i gyflwyno, fyddai'n gofyn wedyn i'r eglwys i dderbyn y gwelliant hynny. Felly, y cyntaf hynny nhw ydy ynghylch â Palestina, pwynt 1 yn fan hyn. A dyma, fel mae'n cael ei osod, y cynigydd gan y perchedig Guto Prysaf Gwynfor ac eilydd y perchedig Tom Davies, gael ei gyflwyno ar ran cyfundeb Gorllewin Cyfyrddin. Galwn ar ein llywodraeth yma yng Nghymru i roi pwysau ar lywodraeth y wladwriaeth hon, y Deyrnas Unedig, i atal rhag cefnogi gwladwriaeth Israel yn yr rhyfel yn erbyn y Palestiniaid. Cywilyddwn o feddwl fod llywodraeth y Deyrnas Unedig yn arbennig y prif weinidog a'r ysgrifennu tramor yn euog o droseddau'r rhyfel drwy hyrwyddo hiladdiad a glanhau ethnig ym Mhalesteina, sef Gaza a'r lan orllewinol. Galwn ar ei lywodraeth y Deyrnas Unedig i beidio a chaniatáu i wyllioedd arfog gydweithio a llywodraeth lygredig Israel a'r IDF o safle'r llu awyr a'r ynys Gyprus. Felly dyna y penderfyniad cyntaf, ac fel mae pob un chi wedi cael papur eisoes, na i ofyn gyntaf os oes na unrhyw sylw i'r penderfyniad yna. Dyma Hywel am ddeu gair. Mr. Llywydd o'r cwrdd eglwys, wi am gynnig gwelliant i'r penderfyniad, a mae'r gwelliant yn eich dwylo chi. Nawr, wy'n cefnogi bwriad y penderfyniad, ond wy'n gwbl anhapus gyda geiriad neu ran o eiriad y penderfyniad. A'r ail frawddeg yn benodol. Nawr, yn ein trefn ni, yn draddodiadol, mae penderfyniadau wedi trafod egwyddor. A nid wedi ymosod yn benodol ar unigolion fel y cyfryw. Falle fydde'r ail frawddeg yn fwy derbyniol pe bydde dau aelod o'r llywodraeth ddim yn cael ei henwi. Ond wy'n credu fod y geiriad yn beryglus iawn. Yn wir, dwi'n yn siŵr a lle fod yna fater cyfreithiol yn y geiriad, lle mae y penderfyniad gwreiddiol
yn cywilyddio feddwl fod y llywodraeth ar ein benodol yn neuog o droseddau ryfel drwy hyrwyddo dyn-laddiad a glynhau ethnig. Wel, wy'n credu bod y geiriad na yn beryglus ofnadw. Ac yn y trefn ni yn y deyrnas yma, trefn cabinet sydd â ni. Nid arlywydd. Allech chi ymosod ar arlywydd am benderfyniad, ond mewn cabinet mae yna gyd gyfrifoldeb, nid un yn benodol. Mae hwnna yn codi yn ymfeddwl i. Wrth gwrs, mae'r penderfyniad yma wedi baratoi ers wythnosau. Mae'r sefyllfa dros nos wedi newid pethau yn llwyr i ryw raddau, a pwy a wyr fe ni'n synnu y bydd yna benderfyniad bris erbyn dydd Mercher neu dydd Iau yn dod ger bron yr undeb. Ond mae'n siŵr bydd hwn hefyd yn sefyll, oherwydd mae yn bwysig ofnadw. Ond yn hytrach na'r ail frawddeg, dwi am gynnig yn ffurfiol y gwelliant sy'n eich dwylo chi. Tra'n cydnabod hawl Israel i amddiffyn ei hun yn erbyn terfysgaeth, mae'r dinistr yn Gaza y tu hwnt i bob syniad o amddiffyn, yn codi cwestiwn dyrus troseddau rhyfel ac yn ymdebygu i hiladdiad yn Gaza a glanhau ethnic ar y lan orllewinol, ac yna gadael gweddill y penderfyniad fel y mae e. Wy'n teimlo fod y geiriad yma yn fwy cytbwys ac mewn ysbryd gwell, efallai, i gael ei dderbyn gan y gynhadledd. Gai gynnig y gwelliant i ni fel cwrdd eglwys i dderbyn yn ffurfiol. Diolch. Diolch. Hywel, felly mae yna gynnig o welliant wedi cael ei roi ger eich bron chi. Os oes am sylwadau eraill gyda'r gwelliant yna, gai ofyn i rwy'n eilio. Na ni, Owen yn eilio, a gai ofyn i chi godi'ch dwylo mewn i ddeud na ni. Felly dyna'r y gwelliant fydda i yn ei gyflwyno ar lawr yr undeb dydd Iau felly. Pwynt 2 felly, penderfyniad, yr ail benderfyniad wedi cydweithio gyda Rosia. Ac i rai na chi sydd ddim yn gwybod beth yw Rosia, Elusa'n Gristnogol ydy hi. Dechreuodd yn Porthcawl yn 1983 sy'n gweithio am ddiffyn y greadigaeth drwy annog Cristnogion ar eglwysi o falu am yr amgylchedd a gweithredu'r gobaith Cristnogol ar gyfer byd Duw. Ond dyma y penderfyniad. Yn dilyn, mae hwn yn cael ei gynnig dan Dr Fiona Gannon a yn eilydd. Wrth gwrs, mae'r parchedig Robin Wyn Samuel yn cael ei gyflwyno ar ran yr adran dinasyddiaeth. Felly, fel hyn mae o'n cael ei osod. Yn dilyn penderfyniad yr undeb i gyfrannu'n ariannol tuag at waith mudiad a Rosia yng Nghymru dros y 3 blynedd nesaf, yr ydym yn galw ar holl eglwysi'r undeb i gofrestru ar raglen Echo Church a Rosia cyn gyntaf a phosibl, i gobylhau arolwg Echo Church a Rosia a gwneud cais am ddyfarniad, i lawrlwytho a gwneud defnydd o adnoddau Cymraeg Echo Church a Rosia, ac i wahodd swyddog Echo Church a Rosia yng Nghymru i ddod atynt i'w cynorthwyo gyda'r camau gallant eu cymryd i fynd i'r afael ar argyfwng hinsawdd a bod yn eglwysi Echo a Gwyrdd. Felly dyna'r ail benderfyniad. Oes unrhyw sylw i'r penderfyniad yna? Mi rydan ni fel eglwys wedi cofrestru gyda Echo Church bellach. Felly mi fydda ni yn cymryd y cama hynny. O'n i'n teimlo ar ôl cwrdd diaconiaid diwethaf. Mae Robin Samuel ei hun yn eilydd
i'r penderfyniad yma, a mor bwysig ydy bod ei eglwys felly, mae o'n aelod ohoni o leia wedi cychwyn ar y broses. Ond os ein unrhyw gwestiwn efo hwnna? Pawb yn hapus? Gai ofyn os oes gynigydd ac eilydd? Cynnig, sy'n rhywun yn eilio? A ni Berwyn, di pawb yn gytun gyda'r penderfyniad yna? Dyna ni, diolch o galon. Ac yna rhaglan penderfyniad 3, rhaglan genhadol plant, ieuenctid a'i teuluoedd, ac yn cynigydd parchedig Owain Davies, ac yn eilydd ydw i yn eilydd ar adrannau genhadaeth a thystiolaeth. Felly dyma be mae'r penderfyniad yn galw. Galwn ar yr undeb i roddi ystyriaeth ddwys i'r posibilrwydd o lansio rhaglan fydd yn hyrwyddo a chefnogi blwyddyn o weithgaredd cenhadol ymwneud yn benodol â gwaith plant, ieuenctid a theuluoedd yn ein heglwysi a'n cymunedau. Yn y gorffennol, bu swyddogion ieuenctid yn ein gwasanaethu'n ffyddlon a bu'r adran ieuenctid yn weithgar iawn. Ond ers aildrefnu'r adrannau, nid ydym mewn gwirionedd wedi llwyddo i roi sylw penodol i'r genhedlaeth iau. Gofynnwn felly i'r undeb wrth ymatab i'n galwad i dalu sylw neilltuol i'r pwyntiau isod. I lansio rhaglan swyddogol o weithgarwch, darparu adnoddau digidol ac adnoddau defysiwn, darparu hyfforddiant perthnasol, cyflogi cydlynydd ar gyfer y rhaglan, a gosod strwythur clir i gyfundebau a gofaleithau i ddatblygu gweithgarwch plant ieuenctid a theuluoedd o'i mewn. Hyd yna penderfyniad 3, os yna unrhyw gwestiwn neu sylw gyda hwnna? Mae o'n glir, dydy. Felly, os ddim, gai ofyn i rywun gynnig ac i rywun i eilio y penderfyniad yma, os gwelwch y dda? Na ni, diolch. Dyna ni, gynnig ag eilydd. Di pawb yn gytun, newch chi ddangos yn ysgwelwch y dda. Dyna ni. Ac yna, yn olaf, pwynt 4, mae yna rhai argymhellion wedyn. Ond galwn ar yr undeb i ystyried y posibilrwydd o lunio, so croesawu eglwysi newydd yw hwn, cynigydd y parchedig Rhys ac eilydd parchedig Owain Davies ar adrannau cenhadaeth a tystiolaeth. Felly galwn ar yr undeb i ystyried y posibilrwydd o lunio proses fydd yn galluogi eglwysi newydd i ymaelodi ar undeb. Gan fod nifer o eglwysi wedi plannu'n ddiweddar enghraifft gan 100 i Gymru a blanodd 10 i 15 o eglwysi annibynnol newydd eisoes, rydym yn teimlo bod cyfle i ddenu rhai ohonynt i fod yn aelodau o'r undeb ac felly bydd angen ystyried y modd i wneud hynny ar oblygiadau tebygol. Felly dyna penderfyniad 4. Os yna unrhyw sylw neu gwestiwn i gyd-fynd efo hwnna. Os oes ddim, gai ofyn am gynigydd ac eilydd i'r penderfyniad yma hefyd ysgwlwch y dda. Dyna ni, diolch o galon ac eilydd, gai ofyn i chi i ddangos bod chi'n gefnogol. Dyna ni, diolch o fawr iawn. A dyna'r penderfyniadau. Ac ei diolch o galon i bob un ohonoch chi. Os gan bod ni dal yn gwrdd eglwys, os unrhyw gwestiwn, unrhyw sylw arall? Na. Gadwch i ni orffan gyda y fendith. Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chwi oll.